tervist , Fookuse saade alustab ja stuudios on Järvi ja Vooglaid . Tere tulemast , Varro . me räägime tänases saates eelkõige Veneetsia komisjoni poole pöördumisest ja sellest saagast , mis Riigikogus hiljuti selles osas on aset leidnud . Nimelt endine EKRE fraktsiooni liige , EKRE erakonna liige Alar Laneman võttis hiljuti oma allkirja sellelt esimeselt eelnõult tagasi , mis oleks viinud selle eelnõu siis Riigikogu täiskoosseisu hääletusele . ja seetõttu ei saanud seda eelnõud Riigikogus menetleda . ja nüüd on siis välja käidud ka Andres Aule ja Jaak Valge poolt alternatiivne viis , kuidas Veneetsia komisjoni poolde pöörduda . miks Veneetsia komisjoni poolde pöördutakse , loomulikult saamaks hinnangut Eesti e-valimiste süsteemile , no vähemalt nimeliselt sõltumatult selliselt mõttekojalt , mis siis annab oma hinnangu selles riigi õiguslikus küsimuses . mis seis nüüd praegu selles vallas üldse on ? No eks ta nii ongi , et Alar Laneman , kes on nüüdseks siis Reformierakonna liige ja ka Reformierakonna fraktsiooni liige , kõigi eelduste kohaselt , fraktsioonist lähtuvate juhtnööride kohaselt , see on spekulatsioon , aga ma arvan , et see nii oli , võttis oma allkirja sellelt eelnõult tagasi . et me kevadel ju päris palju pingutasime selle nimel , et saada 21 allkirja kokku sellele eelnõule , sellepärast et Riigikogu pöördumise eelnõu saab algatada üksnes juhul , kui vähemalt viiendik Riigikogu liikmetest kirjutab sellele alla . et kuna Isamaa fraktsioonist meil sellele toetust saada ei õnnestunud , siis jäigi alles ainult EKRE fraktsioon ja Keskerakonna fraktsioon ja noh , siis fraktsioonitud saadikud , kes tol hetkel juba olid ka olemas , mõned noh , Kalle Grünthali näol näiteks . siis oligi nii , et EKRE fraktsioonis kirjutasid kõik alla , loomulikult Kalle Grünthal kirjutas alla , enamik Keskerakonna fraktsioonis kirjutas alla ja nii me tõime eelduse , see oligi piiri peal see täpselt , et saimegi 21 häält kokku ja mitte ühtegi rohkem . et kui oleks olnud rohkem neid hääli võtta , siis oleks muidugi võtnud neid allkirju . aga kuna ei olnud , siis jäigi 21 ja kevadistungjärgul seda ei jõutud menetleda , nii et see jõuaks suurde saali , selliseid eelnõusid menetletakse ühel lugemisel , jõuab suurde saali , kohe toimub ka lõpphääletus pärast eelnõu tutvustamist ja kõne ja nende küsimustele vastamist ja komisjoni arutelust ülevaate andmisteks . ja see lükkus siis sügisesse . ja kuna see peab jõudma kodu- ja töökorra kohaselt 7 töönädala jooksul Riigikogu suurde saali pärast esitamist , siis ta pidigi olema tegelikult nüüd sel nädalal juba suures saalis . eelmisel nädalal olime põhiseaduskomisjonist , mina ise tutvustasin seda eelnõu , selgitasin , vastasin küsimustele ja komisjon otsustas , et saadame selle suurde saali . mis päev täna meil on , 16 jah ? kas ei ole juba 17 vist ? 17 jah , täna pidigi olema , et see oligi määratud 17. septembriks , et eelmise nädala põhiseaduskomisjoni otsuse kohaselt oleks pidanud täna menetletama seda suures saalis , täna ehk siis teisipäeval , kui me seda saadet salvestame . aga siis jah , toimus vahepeal see samm , et eelmise nädala kolmapäeval Alar Laneman esitas Riigikogu esimehele oma kirjaliku avalduse , mis on ka veebist kättesaadav , eks , kus ta ütles , et tead , võtan oma allkirja tagasi . nii , ehk taganen siis eelnõust ühe algatajana . ja kuna siis alles jäi 20 algatajat , siis Riigikogu istungiosakond otsustas , et see tähendab eelnõu Riigikogu menetlusest väljalangemist . nüüd eraldi küsimus on see , et kas selline tõlgendus on üleüldse kooskõlas kodu- ja töökorra seadusega . mina väidan , et ei ole kooskõlas kodu- ja töökorra seadusega , sest sellist normi tegelikult kodu- ja töökorra seaduses , mis ütleks , et niisugusel puhul langeb see menetlusest välja , ei ole . aga nemad jah , on tulnud siis välja sellise tõlgendusega , et Riigikogu pöördumise eelnõud tuleb kohelda samal viisil , nagu koheldakse Eesti Vabariigi põhiseaduse muutmise seaduse eelnõud , ehk siis kui eelnõu algatajate hulk eelnõu menetlemise ajal langeb alla 21 , et siis langeb ka eelnõu menetlusest välja . aga noh , sa panid ka siia ekraanile , kui sa vaatad seda paragrahvi 95 lõiget 3 , siis tegelikult sellist asja seal kirjas ei ole , et Riigikogu pöördumise eelnõu peaks välja langema sellises olukorras . aga noh , tõsi on see , et 2012. aasta kodu- ja töökorra seaduse kommentaarides ei olnud mitte midagi selle kohta kirjutatud , et sellistel puhkudel peaks selline eelnõu välja langema . aga nüüd eelmisel aastal välja antud kodu- ja töökorra kommentaaridesse on ilmunud üks selline lause , et jaa , et analoogia korras rakendatakse seda , mis on kirjutatud põhiseaduse muutmise seaduse eelnõu kohta , ka siis pöördumise eelnõu kohta .
Lihtsalt ma ei tea, kus see lause sinna tuli, kes see sinna kirjutas, kes otsustas, et selline lause sinna tuleb, seal mingit seaduse jõudu ei ole. Aga sellele tuginedes siis istun kasangad, jah, ütles, et langeb välja kõik. Ja noh, jällegi nii ma spekuleerin, aga ma arvan, et Reformierakonna fraktsioonis teati väga hästi, et selline lause on sinna lisatud. Nad olid sellega kursis ja Lanemani käik oma allkiri tagasi võtta lähtus sellest teadmisest, et täpselt nii selle eelnõu sellisele juhtub. Aga noh, tulemus on see, et koalitsioonist mitte keegi ei pea siis suures saalis hääletusel näitama, et nad ei ole nõus taotlema Venetsia komisjonilt sõltumatute ekspertide hinnangut Eestis kehtivale e-valimiste korrale. Ei ole nõus. Ja noh, muidugi küsimuseks jääb, et kui te olete nii väga kindlad, et tegemist on igati õige ja hea korraga, mis on kooskõlas demokraatliku riigivalitsemise põhimõtetega, et miks te siis ei ole nõus seda hinnangut taotlema? Eks? Et kui on kõik hästi, siis hinnang tuleb ju see, et tead, see on väga hea valimissüsteem teil. Noh, võibolla siit nipet-näpet midagi annaks timmida, aga põhimõttelise probleeme ei ole. Eks? Minu mõelest saaks nende huvides saada selline hinnang. Aga kuna nad seda hinnangut saada ei taha, küsida ei taha, nad siis on väga põhjendatud küsida ka selle kohta, et kas te äkki tegelikult teate ise ka, et meil ongi tegemist tõsiste probleemidega ja te ei taha, et rahvusvahelisel tasandil see leiaks kinnitust. Noh, selline minu nagu ülevaatlik selgitus sellest asjast. Jaa, no siin on nii palju kommenteerimist. No esiteks loomulikult Alar Lanemani käik, et see on nagu omaette teema. Ma arvan, mida me peame selles saates kommenteerima ja objektiivis laiemalt ka veel. Aga teine tasand on see, et tõepoolest, mida sa nüüd rääkisid siin selle lõpufragmendis oma kommentaarist, oligi see, et tõepoolest, seda on ju väga palju räägitud, et kui see süsteem on hea, õiglane, turvaline, igati mõistlik, siis oleks ju Reformierakonnale, süsteemi enda algatajatele ja Eesti riigile igati vajalik, et Veneetsia komisjon annaks sellele veel omapoolse kinnituse. Eks ju? Et põhimõtteliselt oleks ju igati Eesti riigi huvides, ütleme nii, et ka valitsuskoalitsiooni liikmed tulevad ja hääletavad selle eelnõu poolt ja ütlevad, jaa, meil on suurepärane süsteem, täiesti läbipaistev, kõik on hästi, laseme selle Veneetsia komisjonile, Veneetsia komisjon annab tõenäoliselt, kui see on äärmiselt hea süsteem, igati positiivse hinnangu ja lõpuks me saame sellele siis kinnituse, et asi on igati hea. Aga tegelikult, et kui vaadata seda ka, mis eelmisel aastal riiklikult olulise küsimuse arutelul välja tuli, eks ju, et mitte ükski peaaegu, mitte ükski koalitsioonis Riigikogu saadik ei osalenud sellel arutelul. Seal oli vist moe pärast paar tükki või üks saadik kohal, kus ka sina pidasid ettekande ja see näitab ju seda, et noh, põhimõtteliselt üritatakse saboteerida üleüldse e-valimiste arutelu Eesti ühiskonnas. Ja loomulikult see Lanemani käik on ju üks nendest, et selge on see, et Laneman on teinud selle otsuse teadlikult ja Riigikogu juhatus samamoodi. Paljuski, kes koosnevad koalitsiooni poliitikutest, teevad selle sammu teadlikult, et mitte teha seda sammu, et viia see arutellu Veneetsia komisjoni. Eks siis tegelikult on ju noh, tegu mingisuguse täieliku jamaga. Et ma käisin muuses hiljuti Poolas, kus oli mitmeid nii-öelda rahvusvaheliste organisatsioonide esindajaid, kes siis rahvuslike organisatsioonide esindajad oleme täpsed, kes võitlevad samuti, noh, nagu me, olles nagu peaaegu meie sõsarorganisatsioonid, võitlevad samuti oma enda maades vasturevolutsioonilist võitlust ja ma rääksin nendele ka, et tegelikult vaat Eestis on nüüd selline olukord, et meil on põhimõtteliselt e-valimised, sellised valimised, mis minu teada siis on kas osaliselt või täielikult aksepteeritud kahes suures demokraatlikus eeskujus nagu Venemaal ja Venezuelas ja siis Euroopas ainukesena sellisel määral Eestis ning no sa võid ette kujutada, et meestel läksid nagu silmad suureks, et oho, tõesti, ja niimoodi on teil valimised korraldatud või. Ja noh, see on nagu huvitav, noh, minu jaoks huvitav vahepala, et kui sa ikkagi räägid Euroopas sellest, et kuidas meil valimised korraldatud on, siis inimesed teevad, nende kulmud kerkivad, ütleme nii, ja silmad lähevad suureks.
Noh, eri küsimus on loomulikult kogu see Lanemani positsioon. Mõtlen, ma ei tahagi selle siia praegu tulla, et võib-olla vaatame natukene hiljem seda. Aga kui nüüd kommenteerida seda, et siin hiljuti tulid välja Andres Aule ja Jaak Valge oma ettepanekuga, et tegelikult saab Riigikogu aseesimees, kes on praegu Arvo Aller, EKRE-st saab pöörduda OSCE poole, mis omakorda pöördub Veneetsia komissioni poole, et algatada selline menetlus. Kuidas sa sellesse ettepanekusse suhtud ja kas see on tehtav? No ma arvan, et võiks olla tehtav, et see Jaak Valge ja Andres Aule poolt välja käidud idee, millele nad on leidnud kinnitus suheles OSCE ekspertidega, kõlab nagu sellisena, et ta võiks kanda head vilja. Kas see ka päriselt nii on, ma arvan, et seda näitab lihtsalt praktika. Et ma tean, et selline pöördumine OSCE poole on juba ette valmistatud ja et see suure tõenäosusega saab lähiajal ka välja saadetud Riigikogu aseesimehe Arvo Alleri poolt. Ja eks siis ole näha, millised rattad käima lähevad. Et taotletakse siis seda, et OSCE ise ODIHR on see kehand OSCE all, mis seisab tegeleb siis demokraatia inimõiguste küsimustega, käivitaks sellise menetluse, kus võetakse kriitilise vaatluse all Eestis kasutatav e-valimiste süsteem ja ühtlasi siis selles taotluses on palutud kaasata ka Veneetsia komisjon sellesse menetlusse. Et noh, tahaks loota, et see menetlus siis ka käivitatakse ja sellisel juhul muidugi oleksime leidnud vähe sellise hea augu, mille kaudu ikkagi jõuda selle nii rahvusvahelisel tasandil kriitilise analüüsi objektiks meie valimiskord võetakse. Kas EKRE on teinud juba fraktsiooni tasandil ettevalmistusi selleks, et Arvo Aller saaks selle omapoolse pöördumise OSCE-le, ehk siis Euroopa julgeoleku ja koostööorganisatsioonile ka esitatud? No eks see pöördumine baseerub sellel samal pöördumisel, mis oli plaanis siis selle Riigikogu pöördumise eelnõuga saata Veneetsia komissionile. Aga kuna see plaan on takerdunud ja maha joostud Alar Lanemani lahke labil, nagu me juba rääkisime, siis sai see pöördumine sisuliselt ümber vormistatud ja selle saadab ära siis Riigikogu aseesimees Arvo Aller. Et aseesimehe positsioon on midagi erinevat, põhimõtteliselt erinevat võrreldes lihtsalt Riigikogu lihtliikme positsiooniga, sest ta on ikkagi juhtkonna liige. Eks see saab tegutseda selles kapasiteedis. Nii et kui mingi suvaline Riigikogu liige pöördub OSCE poole, siis ütleb, et kuulge, teil ei ole mingisugus õigus siin Riigikogu nimel meile mingi pöördumisi saata ja midagi taotleda, aga kui saadab kõige juhatusest, no siis on ise asi. Ja see ongi siis mehanism. Nii et kas see osutub edukaks, aeg näitab, aga püüame ära proovida kõik võimalused. Kõik võimalused. Siin on nii vahepeal levitatud sellised jutte, nagu me ei oleks huvitatudki sellest, et mingit rahvusvahelist sellist kriitilist analüüsi saavutada. See on puhas vale. Nagu näha, me tõesti üritame kõik võimalust ära kasutada. Osad inimesed, aga noh, saadki ise pöörduga ise, tehke üks kõik kuidas. Mina ei ole sellise lähenemise poolde kunagi olnud. Mul ei ole vaja kellelgi muljeid luua sellest, et näete, me saatsime ja tegime nii edasi, kui ma ise tean, et see on tõesti perspektiivit ette. Oluline see, et saavutataks tuule ja muus, eks ju. Mitte see, et ma saaks kellelegi öelda, et näete, mul on linnuke kirjas, ma saatsin. Ma ei tea, noh, sama hästi võid sina mingid kohtuotsuseid eest hakata langetama. Mina, Markus Järvi, kuulutan, langetan kohtuotsuse, et see ja see on süüdi selles. No, sul ei ole selleks kapasiteet. Või ma ei tea, pöörduda ise Veneetsia komissioni poole. Mina, Markus Järvi, saadan teile kirja, et hakake uurima Eesti Vabariigi valimiskorraldust. Ei, no ma ei tea, võtame mingi parema näite. Noh, põhiseaduslikus järelevalve menetluse käivitamine Riigikohtus. Kes saab seda teha? Seda saab teha president. Ja seda saab teha õiguskantsler. Nii. Ja nüüd ma võiksin hakata seda, aga miks sa, Markus, ei ole algatanud põhiseaduseks järelevalve menetlusteks? Miks sa ei ole algatanud? See vastad, et aga vabandust, et põhiseaduse kohas, et seda saab teha president ja õiguskantsler. No jaa, kas sul oleks ikkagi võimalus avaldusega pöörduda Riigikohtu poole? No kas nad siis võtavad selle menetlusse ei võta, et see on juba ise küsimuseks, see siis nähtub. Aga fakt on see, et sina ei ole oma avaldus sinna ära saanud. Siis ma tulen sinna ja ütlen, et aga jälle näed.
ei võetud arvesse minu avaldust, eks ju. Kuigi põhiseadus ütleb, et saab president või õiguskantsler pöörda, algatada põhiseaduse järelevalve menetlust. Aga nendele inimestele, kes ei süvene üldse asjadesse, saad sa eks ole igal pool rääkida, et näed, mina pöördusin, aga nüüd näed, süsteem jälle ei võtnud menetlusse. Olgugi, et sa tead ise väga hästi, et nad sinu pöördumist ei võetagi menetlusse, sest sellise asja pole ette nähtud. Aga täpselt ja kordame siis üle veel, et kes siis saavad ju pöörduda sinna Veneetsia komissioni poole, eks ju, et Veneetsia komissioni saavad pöörduda president, riigi valitsus ja riigikogu, aga riigikogu ei saa ju pöörduda lihtsalt niimoodi, et suvaliselt, et tulevad näiteks kolm saadikut ja pöörduvad riigikogu nimel Veneetsia komissioni poole, vaid riigikogu pöördub siis, nii nagu see eelnõuga näidati, kui saavutatakse selles hääletuses, kas oli lihthäälte enamus. Ma arvan küll, et see on lihthäälte enamus. Lihthäälte enamus, ehk siis riigikogu otsustab oma häälte enamusega, lihthäälte enamusega antud juhul, et pöördutakse Veneetsia komissioni poole. Nüüd siis on leitud veel üks auk, mis puudutab just nimelt Euroopa julgeoleku ja koostööorganisatsiooni, mille poole võib pöörduda riigikogu aseesimees, antud juhul Arvo Aller, kes esitaks palve OSCE-le, Euroopa julgeoleku ja koostööorganisatsioonile, esitada omakorda palve Veneetsia komissionile, et selline algatus ja uurimine algatataks. Nii et see on nagu üks selline varaventiil siin praegu. Aga tõepoolest, et kui me räägime riigikogust, eks, siis riigikogu kehandina toimib ju niimoodi, et riigikogu otsustab häälte enamusega. See ongi demokraatia baasprintsiip, mitte lihtsalt mingisuguse suvalise, ma ei tea, kvoorumiga, kes sealt tuleb ja võtab nõuks kirjutada mõnele rahvusvahelisele organisatsioonile, et algatatakse selline ja selline järelevalve menetlus. Ja noh, see on selge, et Veneetsia komissioni poole saavad teiste hulgas pöörduda riigid, eks teiste hulgad selles mõttes saavad ka pöörduda rahvusvahelised organisatsioonid näiteks. Aga riigid saab pöörduda ja riigi nimel saavad pöördumist teha kas valitsus, parlament või president. Kõik. Lihtne. Väga lihtne. Siin ei ole mitte millegi üle vaielda. See on saanud kinnitus ka suheldes Veneetsia komissioniga. Ise olen suhelnud, saanud selle kinnituse. Seda on kinnitanud ka Eestit Veneetsia komissionis esindav professor Lauri Mälksa. Siin ei ole mitte millegi üle vaielda. See on fakt lihtsalt. Ja noh, eks see ongi nüüd see põhjus, miks Laneman selle käigu tegi. Et küll nüüd ennast korrates vastasel juhul oleks tänasel päeval olnud see suures saanis hääletusel ja suur osa riigikogust oleks pidanud näitama, et nemad ei ole nõus sellega, et taotleme sõltumatute riigiõiguse ekspertide hinnangut. No see olukord on mingis mõttes võrreldav sellise olukorraga, kus näiteks mängime jalgpalli, eks, minu võistkond ja sinu võistkond ja nüüd sinu võistkonna liige, ütleme, mina löön palli tühja väravasse, väravaht on välja jooksnud, eks ole, ma hakkan tühja väravasse palli lööma, sa nagu paned käega või peatad palli ära, eks, kohtunike näinud, eks. Siis ma ütlen, kuulge, aga Markus, aumehelikult, taotleme praegu nagu videokordust, vaatame videost üle, nagu kas oli käsi või ei olnud käsi, eks. No, ma olen huvides, et aus lahendus, eks ole, ei, mitte mingil juhul, ma ei ole nõus mingi videokordusega, mul on õig, norm ütleb, et ainult siis vaadatakse videokordus, kui mõlemad võistkonnad on nõus ja mina ei ole mingil juhul nõus, aga miks sa nõus ei ole, mis sul on? Vaatame 20 sekundit selle videokordes üle. Küsitakse veel ekstra, kas su väravavaht puutus käega või ei puutu. Ei puutu. Kaitsja. Ei, või kaitsja. Puutus, muidugi väravaht puutus. Kaitsja, puutus käega või ei puutu. Ei puutu. Kindlasti ei puutu. Vaatame üle. Mitte mingit küsimust ei ole, aga vaatame üle. Ei vaata. Aga miks ei vaata? Ei, no ei vaata. Ma ei pea kommenteerima, miks ma enam nõus, et igal juhul ma ei taha, et üle vaadatakse. Just. Ei see, nii see on. Lanemani kaasus tegelikult see, sa kommenteerisid seda ka ju oma podcasti saates ja rääkisid sellest, aga see on asi, mis tegelikult tuleks siin ka esile võtta, seda on praegu antud juhul liiga vähe isegi objektiivis kommenteeritud, et siin on ikkagi, jah, me Veikoga kommenteerisime seda raadiosaates, aga siin on ikkagi minu jaoks ka selline sümptomaatiline kaasus ikkagi Eesti poliitika põhimõtte lagedusest täiesti. Et me pidasime hiljuti noortele seminari põhimõtte kindlusest Eesti poliitikas ja selle moraalsetest ja eetilistest alusvundamentidest südametunnistusest sina pidasid loengu muuseas. Meil oli päris huvitav arutelu ja huvitav kokkusaamine riigikogus noortega. Aga kui nüüd vaadata seda,
mida Laneman on teinud tõepoolest, siis minu arvates see võtab noh, epideemilise sellise põhimõtte lageduse suurepäraselt kokku. Et noh, sa teed mida, sa lähed oma põhimõtteliselt poliitilise antiteesi ridadesse, kus sa oled olnud eelmistel perioodidel. Eks siis pikalt kandideerinud EKRE nimekirjas, pikalt võtnud EKRE valijate hääli sellele poliitikale, mida EKRE teeb, ja siis lähed ja muudad põhimõtteliselt oma koduerakonda reformi erakonnaks. Nii. Ehk siis valijad, kelle häälega sa oled jõudnud sinna Riigikokku, nii, teevad nüüd mida? Nad on põhimõtteliselt andnud sinu kaudu hääle selle poliitika antiteesile, millele nad üleüldse hääle on andnud. Sa oled viinud nende hääle põhimõtteliselt vihameeste leeri. Nii. Need, kelle vastu me üleüldse, ka meie siin kandideerisime üleüldse, eks ju, poliitikas, oled viinud selle sinna ja öelnud, et nagu poleks sellest üldse mingit erilist probleemi. Et noh, seegi on juba ju problemaatiline, kui ma ei tea, keskerakonnas tulevad terve rida poliitikud ja riituvad sotsidega. Aga see ei ole nagu ideoloogiliselt niivõrd problemaatiline, sest noh, keskerakonnas on nagu terve rida sellist nagu sotsialistlikult meelestatud valijaskonda ja ilmselt ka nendele inimestele anti väga paljuski nagu sotsialistlikult meelestatud valijaskonna poolt hääled, eks ju, kes läksid siis sotside ridadesse. Noh, ütleme nii, imelik ta on ja problemaatiline see on, aga see ei ole nagu selline täiesti vastuvõetamatu. Noh, on, tegelikult on, okei. Okay. Aga noh, ta on ideoloogiliselt aru saada veel. Nii, aga see samm Alar Lanemanil minna reformi erakonda. No see on sama, nagu näiteks mina ühel hetkel alustaksin tööd LGBT organisatsioonis. Nii. Või kuidagi on leib vaja lauale saada. Nagu leib on vaja lauale saada, Markus Järvi, Eesti LGBT ühingu uus avalike suhete juht näiteks, selline lahendus oleks. Et noh, see oleks nagu täielik plamaaž. Totaalne plamaaž, kogu minu eelnev töö, kõik minu eelnevad põhimõtted, mille nimel ma olen seisnud siin Eesti ühiskonnas, on hetkega pühitud, hetkega annuleeritud ja mina seisan ikka edasi enam vähem nagu õige mees, nagu Lanemangi, et mina nagu teen nagu poliitikat edasi lihtsalt selles teises erakonnas. Ja ma toonitan, siin on tegu põhimõtteliselt nagu süvatasandini, nagu vundamendi nii erinevate põhimõtetega. Vundamendini erinevate põhimõtete. Ja kui sellest ei ole aru saadud, siis ei ole tegu, kas on tegu täiesti rumala inimesega või siis on noh, täiesti põhimõtte lageda inimesega, kellel polegi mingisuguseid põhimõtteid kunagi olnud ka EKRES kandideerides ja EKRES töötades. Ei, no eks ta nii ongi, et kui see põhimõtted ei ole, siis ei teki ka vastuolu põhimõtted tasandil. Võid minna kui tahes, et see tasandist ei aktualiseeru. Siis pole noh. Et kõik on olnud mingid poosid, mingisugused muljad, aga sisuliselt ja mitte midagi ei ole järelikult. Vastasel juhul ei saaks sellist kõiku teha. Hästi lihtne. Ja noh, mis minu arvates on hästi selline reljeefselt kõnekas asjaolu on see, et veel sel kevadel ju Laneman ise Riigikogus kritiseeris Reformierakonda ja Kaja Kallast, et aga te ei ole saanud mingit mandaati maksude tõstmiseks ja te olete pettusega võimule tulnud. Et valimisteelsel ajal paikisite kõik maksutõusu plaanid maha, ei küsinud mandaati selleks rahvalt. Siis saite võimupositsioonile ja siis hakkasite kõike makse tõstma ja isegi uusi kehtestama. Et see on ju, noh, see on ju pettus. Seda nimetakse pettus. Kas te ei võitnud valimised, saavutasite võidu pettusega lihtsalt. Selle mõttes parema tulemuse saavutasite pettusega, et see ei ole võit. Ma mäletan väga hästi, kuidas seda juttu rääkis. Aga just see põhiline asi, teil ei ole mandaati. Minu küsimus Alar oleks see, et aga Alar, kus sinu mandaat on? Reformierakondliku poliitika elluviimiseks. Sa oled siin automaksu kehtestamise poolt ja näita mulle, Alar, kus kohas sina oled sellist mandaati rahvalt küsinud isiklikult, kandideerides EKRE nimekirjaseks? Kus sa oled küsinud mandaati reformierakondliku poliitika elluviimiseks? Ja no vastus on muidugi see, et loomulikult ei olegi, mitte kunagi, mitte midagi küsinud. Ehk kogu see kriitika, mida sa oled eelnevalt teinud reformierakonna ja Kaja Kallase suunal, kehtib täpselt sõna-sõnalt ka sinu enda suunal. Mitte lihtsalt sõna-sõnalt, et kehtib 10-kordselt sinu enda suunal.
sellepärast, et Reformierakond vähemalt muus osas, noh, mingis olulises osas viib ellu ikkagi seda poliitikat, mille jaoks Reformierakond taotles valimistel mandaati, noh, kogu see rohepööre ja niinimetatud rohepööre ja LGBT ideoloogia ja noh, niivõrd kuivõrd. Ja mis meil siin veel on, eks muud asjad, aga sina ei ole ju mitte midagi taotlenud. Vastupidi, sa võtsid nende, nagu sa juba selgitsid just ühe lausega, ma ütleme uuesti, et sa võtsid nende inimeste hääled, kes olid kõige selle vastu, mida Reformierakond teeb. Võtsid kõigi nende inimeste hääled, mis sa Pärnus said, Pärnumaal, ja viisid selle kingitsena Reformierakonnale. Ja seda nimetatakse, noh, kõige lihtsam on nii öeldes lihtsalt sigaduseks. Ja ma ausalt öeldes ei saa aru, et kuidas ei ole olemas ka mingisuguseid mehhanisme, mis tegelikult demokraatias sellised asjad nagu ära ka seaduse tasandi näiteks blokeerivad, et noh, niimoodi ei saa käituda. No see baasmehanism peaks olema härrasmehelikus. Härrasmehelikus, jah, mis ütleb lihtsalt seda, et selge, kui ma nüüd teen selle otsuse, et ma tõesti Reformierakonda lähen, siis ma vähemalt lahkun Riigikogust. Muidugi. Nii, elementaarne. Nii, aga seda ei saa keegi keelata. Seda ei saa keegi keelata. No siis tekib muidugi küsimus, et kuule, kuidas selline põhimõtte vahetus nüüd järsku toimiseks. Ja. Aga fakt on see, et no, kui sina oled oma põhimõtted ja vaatad ümber hinnanud ja tahad liituda Reformierakonnaga, siis anna minna. Aga härrasmeelik printsiip ongi see, et ma ei võta nende inimeste häält ja ei vii, nagu sa hästi selgitasid, Reformierakonna kaukasse, eks ju, mis on antiteetiline, süvatasandil antiteetiline sellele, millele minu valijad hääle andsid. Aga no, eks töökoht on armsaks saanud, sellega kaasnevad hüved ka ilmselt ja kus sa ikka tagasi astud sealt, et kus sa ikka saad. No. Laenud vajad maksmist ja liisingud ja... Aga siin ma arvan, et seda tuleks käsitleda seda teemat nagu laiemalt võibolla ka, et küsida Alar Lanemani näitel, aga mitte ainult tema näitel, vaid oleme nüüd ausad ka mõnede teiste EKRE fraktsiooni liikmete näitel, et kes on ikkagi konservatiivne poliitik üleüldse, kes on see poliitik, kes võib ütelda, et on konservatiiv. Ja minu arvates kogu konservatiivne poliitiline leer pole seda küsimust veel üleüldse selgeks vaielnud või üleüldse seda küsimust nagu väga teravalt esitanudki, sellepärast, et kõik kuidagi eeldavad, et kui sa kandideerid konservatiivses parteis, siis sa oled automaatselt ka konservatiivne poliitik või jagad suuremal määral neid printsiipe, mida siis see erakond välja käib oma manifestides, oma programmides, oma juhtkonna tasandil, et siis sa nagu oledki see poliitik, aga nüüd me saame Alar Lanemani puhul väga selgelt aru, et et EKRE fraktsioonis on ju istunud ka terve rida inimesi, kes tegelikult ei jaga seda maailmavaadet. Ja kui ausalt öeldes sa küsiksid minult, et mis on konservatiivse poliitiku definitsioon, määratlus, siis mina ütleksin seda, et konservatiivse poliitiku määratlus on see, konservatiivne poliitik on see, kes seisab ühiskonna moraalsete alusväärtuste kaitsel. Avalikult ja ka nendel hetkedel, kui see ei ole poliitiliselt tulus. Lihtsalt sellepärast, et need printsiibid on õiged, ta usub, et need printsiibid on õiged ja neid tuleb avalikul väljal kaitsta. Ning need printsiibid on ja kehastavad selliseid põhimõtteid, ilma milleta kogu see riik, mida me siin üleval peame, oleks mõtetu. Kogu see ühiskond kukuks kokku ilma nendeta. Nii, sellepärast neid printsiipe tuleb kaitsta. Mainime siin peamise printsiibi loomulikult perekond, mainime eraomandi puutumatuse, mainime muud moraalsed printsiibid, sündimata elude kaitse. Nii, need on nagu elementaarsed asjad, mille nimel seda ühiskonda on üleüldse mõtet üleval pidada, mille nimel igasugune kaitsepoliitika on üleüldse mõtekas. Eks ju, mida üleüldse oleks mõtet kaitsta. Nii. Ja kui nüüd on nagu terve rida selliseid konservatiivseid poliitikud ja ma toonitan ja panen südamele muuses ka praegusele EKRE fraktsioonile ja võibolla EKRE kuskil mojale osakondadesse ja ringkondadesse, kes tegelikult nagu peaaegu üldse ei ole võtnud sõna selles küsimuses. Kuidagi
nad on nagu spetsialiseerunud mingisse teise valdkonda. Osad on militaarses valdkonnas ja väga spetsialistid, osad on mingis majandusvaldkonnas, osa on mingisuguses muudes valdkondades niimoodi. Aga nende printsiipide kaitseks pole vaata, et peagu kordagi kõlavalt avalikult sõna võetud. Siis minu jaoks on see sümptom millestki palju sügavamast. Ja ma ei saa ju kohe ütelda, et inimene ei ole konservatiivselt meelestatud. Aga minu jaoks vähemalt see kannab väga tõsiselt sellist sümptomit, et see poliitik ei ole konservatiivne poliitik. Või vähemalt ta ei usu ja ta ei ole südamega nende printsiipide kaitseks välja astunud, mis tegelikult peaksid olema konservatiivse poliitika alusuundamendiks. Nii ta on, jah. Jah, nii ta on. Et tegelikult see visioon, mida tähendab olla konservatiiv, on ikkagi selgepiiriliselt määratlemata. Ta on mingi udukogu, selline käsne, amorfne, mis võtab kuju vastavalt vajadusele, vastavalt soovile. Ja ega kui sa küsid inimeste käest, siis ma arvan, et sageli ei osata kõieti vastata. Et ei tea, jah, et see on ikka keeruline küsimus ja et, midagi räägitakse ilmselt. See on ikkagi, et, aga jah, ega sealt mingit selget vastust ei pruugi tulla. Rääkimata sellest, et ega Eestis on tavaks panna ka kokku need kaks asja, et rahvuskonservatiiv. Eks? Ja ma ise vaatan ka, et rahvuskonservatiivideks end nimetavate inimeste puhul ikkagi, ütleme, üldjuhul keskelt läbi selline 80-90% on see ikka rahvuslikkuse element. Ja siis 20-10% on pigem see konservatiivsuse element. Ma ei ütle seda kõigi kohta, aga ma ütlen ikka üldine proportsioon või vähemalt 70-30 või ma ei tea, mis täpselt on. Aga see rahvusluse element on palju suurem. Kuigi ka seal tuleb küsida, et mis see rahvuslus siis täpsemalt ikkagi on, eks, et mida me selle ajal silmas peame. Aga jah, enne kõike ikkagi selline, nagu ütleme, Isamaa puhul ka, eks, et selline venevaenulikkus on selline keskne rahvuslik tunnuseks. Ja mis konservatiivsusesse puhutab, siis ei tea, homosid ei salli, eks, et homod ei meeldi. No, et see võiks nagu olla, eks ole nii. Aga sealt edasi, sealt läheb nagu juba keerulisemaks. Et, et kuidas on, ma ei tea, abieluga, perekonnaga, kuidas on abordi küsimusega, eks, räägime inimelu pühadusest, eks, kuidas on usuvabadusega, veendumuste vabadusega, kuidas on hoiakutega näiteks sotsialismi suhtes, eks, kas me toetame kõik võimalike sotsialistlike struktuure või toeta, eks, et konservatiivse hoiaku osaks kunagi ei ole olnud selline suur riik ja hoolekande riik ja kõik sellised asjad. Et siin on küsimus on õige palju, mis peaksid aktualiseeruma, aga pigem tavaliselt ei aktualiseeru. Ja see küsimus, mida sa nüüd viimasena mainisid, see on nüüd täiesti selgeks rääkimata konservatiivide seas. Ma ütleks, et see on täiesti endeemiliselt maha vaikitud küsimus. Et kui me vaatame seda, et milline on ikkagi riigikontseptsioon, vaata, et peaaegu igal pool valdav riigikontseptsioon sotsialistist kuni end konservatiiviks määratleva inimeseni välja, siis me tegelikult näeme, kraabime natukene seda pinda ja tegelikult näeme, et see on sotsialism. Kõige ehtsam sotsialism. Selline kõike hõlmav hooldekande riik, kes riisub oma kodanikelt suurema osa vara ära ja siis hakkab seda oma enda nägemuste järgi laiali laotama. Siis on meil terve rida nagu erakondi, kelle nägemuses on see, et kuidas seda laiali laotada paremini. Ühed ütlevad nii nagu praegune riigikontrolör ütles ja esile tõstis, et väga hea on jagada seda nii-öelda oma kõik võimalikele toiduahelatele, firmadele, kodaniku, nii nimetatud kodaniku ühiskondadele ja kõikidele teistele, 3,8 miljardit või kui palju see oli see summa, 3,4 miljardit, mis on läbi nähtamatult igale poole laiali jagatud. Kolossaalne summa, nii. Ja siis teised on need, et aga jagame seda rohkem perekondadele, jagame seda igale poole mujale, jagame seda sinna, jagame seda tänna. Nii. Et küsimus aga, sellest, kuhu jagatakse, on sekundaarne küsimus suhtes, et kas üldse jagatakse. Just. Ja seda, et kas riigi töö üle üldse on seda kuidagi esiteks A, inimestelt raha käest ära võtta sellisel määral, kui seda praegu tehakse, B, seda kuidagi ümber jagada, see on tegelikult täiesti käsitlemata teema konservatiivide seas. Ja minule tundub nagu üha rohkem, et kui me vaatame nagu sest rahvusliku poolt, siis me võime väga rahulikult ütelda, et kui me vaatame nagu sõna definitsioone, siis selline rahvuslik pool väga paljuski on just nimelt
võtnud endale omaks mitte otseselt loomulikult, aga definitsiooni tasandil nii-öelda rahvus sotsialistliku suuna, eks ju. Et meil on rahvusriik, aga riigikontseptsioon on oma olemuselt sotsialistlik. Ja kui sa, et minule kui sa tundub... rahvus ütled võõrsõnaga, et mis sa sisse saad? Jah, natsionaalsotsialism. aga ja noh, rahvussotsialismi mõistet kasutatakse ka Eesti ajalookirjanduses. Aga et me ei ole tegelikult nõukogude ajast välja tulnud, tulles üle üldse nagu veel sellest nõukogude riigikontseptsioonist välja tulnud. Et ikka ja jälle räägitakse... Kui... Põhjus on ka aru saadab, sellepärast, et need sotsialistlikud mõttemustrid on nii sügavalt juurdunud ühiskonnas, et keegi ei oskagi väljaspool neid enam eriti mõelda. Noh, eranditega loomulikult keegi, ma ei saa öelda absoluutselt, aga niimoodi valdav enamus, ei suudagi väljaspool neid mõelda. Et see on nagu, noh, see sotsialistlik arusaam raamistabki kogu poliitilise mõtlemise. Et kõik, mida me nagu räägime poliitilistest erimeelsustest, leiab aset sotsialistliku raamistuse sees, aga mitte välja poole seda. Et kui sa nagu pakud midagi, mis sealt välja, siis me saame ka aru, eks ole, et see, selle populatsiooni seas, kes on niivõrd sotsialistlikult eelkonditsioneeritud, saavutab väga sellise negatiivse reaktsiooni. Saab väga negatiivse reaktsiooni osaliseks. No, ma toon näite, et kui me mõtleme näiteks selliste asjade peale, millest mitte keegi räägi. Selle mõttes Martinil on kõigus. Martin on öelnud, et tegelikult olge mausud, Eestis on ju kõik erakonnad, baasstruktuurid, baasõikutel sotsialistlikud. See on tõsiliselt, see ongi nii. Sest et kui me vaatame näiteks selliseid asju, riiklik haridussüsteem, üleriigiline haridussüsteem, kooli kohustus ja niimoodi riik korraldab, eks ole, kooli õpetaja, kõik lapsed peavad koolis käima niimoodi, riiklik õppekava alusel, eks. Nii, selline asi. Riiklik pensionisüsteem. Eks, et riik maksab inimestele pensionit ja peab neid üleval vanaduspõlves. Ja kõik see ja ühtlasi kogub makse selle jaoks, eks ole. Riiklik tervishoiusüsteem. Et riik tervishoiu kindlustus. Kindlustus, eks ole, sa pead sotsiaalmaksu maksma, siis pead maksma, lihtsalt karistusähvarused pead maksma. Sul ei ole õigust näiteks tööd teha, tööl käia, töötasu saada ilma, et sa maksaksid seda tervisekindlustusteks. Või et sa saaksid valida erinevate kindlustusvariantide vahel, mida pakuvad sulle teised. Ja no siis ta ei oleks enam riiklik. Ja, ma ütlengi, et kas sa võiksid võtta võibolla võtad riiklikku, aga võibolla võtad, ma ei tea, mingi teise võimaluse. Absoluutselt. Aga riiklik tervishoiusüsteem ja riiklik tervisekindlustuse süsteem ja siis kogu selline riiklik sotsiaalhoolekande süsteem. Eks see, et see mingi töötu, abirahad ja kogu see, et sa võid mingi seda vastavat maksuga, sotsiaalmaksu maksma ja töötuskindlustusmaksed ja nii edasi, eks ole, et korjatakse raha selleks, et siis riik hoolitseb, eks, hoolitseb sinu eest töötuse korral, hoolitseb sinust vanaduse korral, hoolitseb sinust haiguse korral, hoolitseb sinu laste nii-öelda hariduse eest. See on tegelikult kõik sotsialism. See on kõik sotsialism ja inimesed ei mõtle selle peale, et tegelikult ühtegi nendest asjadest ei peaks tingimata üldse vabas ja õiglases ühiskonnas eksisteerima. Ei ole riikliku haridussüsteemi, eks ei ole riigi loomulik ülesanne pidada üleval koole. Tegelikult see on kodanike endi ülesanne koopereeruda ja harida ja kasvatada oma lapsi. Eks. Ei ole riikliku pensionisüsteemi. Igaks on ise kohustatud tegema tööd ja koguma endale vara selleks, et vanaduses hakkama saada. Eks. See on loomulik. Nii on alati olnud, eks, kuni sotsialismi esile kerkimisel 19. sajandil. Ei ole riikliku tervishoiusüsteemi. Ei ole ka riigi ülesanne pidada üleval haiglaid. No ei ole, tegelikult. See on üks võimalus minna, aga see on sotsialistlik võimalus sisuliselt. Eks siis kogudes selle ülalpidamiseks siis ka kohustuslikus korras kõigilt makse. Ega siis kogu see sotsiaalhoolekande süsteem. Näiteks, et sa saad mingit töötu abirahaselt midagi. Kui mitte midagi sellest näiteks ei oleks, mida me praegu rääkisime, või kui seda oleks minimaalselt. Ütleme, et on, ma ei tea, mingisugune riiklikult ülalpeetavad haiglad, noh, näiteks, ma ei tea, oletame laste jaoks, kes ei saa ise hoolitseda selle eest, et neil oleks piisavad ressursid, et oma tervise eest seista, eks ole, mingil tasandil, eks. Või esmaabi näiteks, ma ei tea, keegi saab õnnetus, et me jätame tänavale vedelema, et pakume esmaabi näiteks. Siis tegelikult võiks maksukoormust langetada meeletult. Meeletult võiks maksukoormust langetada, meil ei oleks mitte mingisugust eelarve defitsiiti. Meil ei oleks ka seda tohutud ametnike armeed, kes kogu seda süsteemi peaksid jooksutama. Mitte mingit probleemi ei oleks. Ainult sellepärast meil ongi need probleemid, et me ei suuda mõelda väljaspool seda raamistikku, mis on defineeritud sotsialistlikes mustritest. Ja no siis muidugi, jah. Siis ongi nii, et masin muudku paisub, hüved muudku paisuvad ja võlakoore muudku paisub ja asi lõpeb paratamatult katastroofiga, sest ta ei saagi kuidagi teistmoodi lõpeb. Ja siis on loomulikult ka nii, et kõik erakonnad, kes sellest samast nagu baas sotsialismist lähtuvad, lihtsalt ei suuda ega tahagi oma valijaskonna eelistusi silmas pidades
tuua välja mingisuguseid alternatiivseid mudeleid. Nagu sa ütlesid ka väljas poole seda baassotsialismi. Et noh, kõik teavad, et kui tuldaks sellise avalikult välja erakonnana, mis tõesti räägib sellist, kuidas öelda, libertaarlikku juttu sellest, et inimene peab ise hakkama saama ja riigikohustus ei ole teda üleval pidada. No, kui palju pensionäri hääli ta saaks, kui palju nende hüvede saajate hääli ta saaks, kes tegelikult, kelle toetus, kelle elu sõltub, kas riigi palgast või riigi sektorist töötamisest või riiklikest annetustest või riiklikest toetustest, et ma arvan, et väga vähe, väga vähe ja see on nagu peamine probleem ja see on tegelikult ju üks peamisi demokraatia probleeme. Me oleme tegelikult komistanud juhtumisi otsa demokraatia peamisele probleemile, millele juba, ma ei tea, kas ka Aristoteles, aga vähemalt Platon pani nagu sõrme peale ja ütles seda, et demokraatia viib paratamatult välja ka sinna, et poliitikud hakkavadki tegema seda, mida rahvas tahab ostma ära riigi varadega rahvast. Nii. Tegelikult rahva enda rahadega. Ja rahva enda rahadega, aga tõesti, aga siiski pakkuma neile hüvesid ja kui see orava ratas on käima lükatud, siis on nagu täiesti võimatu sellest kuidagi välja tulla. Nüüd täna, nüüd me näeme, eks ju, seda olukorda. Ja noh, kõige vähem on riigil loomulikult õigus jagada rahvalt riisutud raha näiteks mingisugustele kolmandale sektorile, mingisugusele kõikvõimalikule või näiteks ettevõtetele. Kogu ettevõtlustoetus Eestis, ka startupid ja kõik muud, eks ju. Need on ju täiesti väljas pool riigi tegeliku amplituudi. Jah, aga siin võiks nagu mõelda inimesed selle peale, et vabas ühiskonnas peaks tegelikult inimestel olema see valik, et ma kas tahan maksta sotsiaalmaksu ja saada näiteks pensionit ja riikliku pensionit ja tervishoiu seda tervisekindlustusteks ja töötu abirahasid. Või ma ütlen, et töötamist, aga ma ei taha. Ma piirdun tulumaksuga, maksan selle ära, sotsiaalmaksu ei taha maksta, aga ütlen lahti ka kõigest nendest hüvedest. Ja koopereerume ise, teeme ühistu, kindlustusühistu, eks? Ja hakkame ise ennast kindlustama. Me suudame seda palju efektiivsemalt teha ja me suudame seda teha sellisel viisil, et kui päriselt on ka tarvis meditsiini abi, et siis ma ka päriselt saan seda. Eks? Mitte nagu meil praegu on välja kujunud, et järjekord on ülipikad ja tegelikult kui sa päriselt tahad abi saada, et siis sa pead ikka mingi erameditsiini poole pöörduma, et sa, ma ei tea, mingi põlve liigas saada vahetada, kui sa tahan 2 aastat oodata, nii et sa kõndida ei saa. Eks? Et miks ei võiks inimestel sellist valikut olla? Ma ei taha, ma ütlen lahti riiklikust pensionist. Mina ütles kohe, praegu kohe kirjutaks alla, jaa, ma ütlen lahti, ma ei taha mingit, ma nii kui nii ei saa, ma tean, et ma ei saa nii kui nii kunagi mingit riiklikku pensionit, selleks jaoks on kõik need süsteemid kokku kukkunud, et demograafilise protsesse vaadates on see juba täiesti selgeks. Aga isegi kui võiks eeldada, et saaks, ma ütleks ikkagi lahti, ma ei taha, aga ärge võtke mu lihtsalt seda raha ära. Eks, millest seda nagu rahastatakse seda süsteemi. Ma ei taha saada pensionit, ma ei taha saada töötuabirahasid. Ma ei taha saada mingisugust abi riiklikust tervishoiusüsteemist. Ma saan ise hakkama selles, võtan vastavad riskid, aga lihtsalt tahan ka, et mult seda raha ära ei võetaks. Ma arvan, et tegelikult need inimesed oleks ühiskonnas päris palju. Aga fakt on see, et sellist varianti ei ole. Karistuse ähvardusel peab maksma lihtsalt. Kui maksa, lähed menetlusel. Maksupettus, maksudest kõrvale hoidmine. Ja see on tegelikult riiklik vägivald. Sunnist peale surutud kõik, aga see kõik on sotsialism. Nii et tegelikult meil ongi nagu riikliku vägivalla äpardusel kõikidele inimestele peale surutud sotsialism. Ja ausalt öeldes tõesti, ma ka iseenesest nagu väga tahaksin, et kerkiks esile erakonnad või erakond, miks mitte ka EKRE näolgus ütleb, et tahame sest süsteemist päriselt ka välja astuda, eks? Mitte selle raames opereerida. Vajelda siin ühe või teise või kolmanda asja üle, et ta on välja astuda, sest me taha seda, aitab, jama. Et vaata, need on üks asja, millest nagu kunagi ei räägita, kui räägitakse ka demograafilistest probleemides, sest kas lapse toetuse peaks olema rohkem või peaks nüüd olema vähem, aga nii sügavale põhjuste analüüsimisel, ja ma ei räägi, et me mingi veel
päris sügavustes olema, kus on nagu vaimsed küsimused ja moraalsed küsimused. Seal on nende probleemid nagu päris juured, eks, kõige sügavamal on. Aga isegi sellisele sügavusel, kus ütled, et tegelikult sotsialism kui selline muudabki ju perekonna institutsiooni nendes majanduslikus mõttes ülearuseks. Ja lapsed muudab majanduslikus mõttes ülearuseks. Ta muudab lapsed mitte majanduslikus mõttes kasulikuks, et kahjulikuks. Kui sul on lapsed, siis sul sotsialistlikus süsteemis on elu halvem kui siis, kui sul ei ole lapsi. Mitte sotsialistlikus süsteemis on sul elu palju parem, kui sul on lapsed, kui sul ei ole. Sest mingit riiklikku hoolekannet ei maksa vanaduses hoolata. Sina hoolitsed oma laste eest, armastad neid, kasvatad neid, hoolitsed neid, katad neid. Ja kui sul on vanaduses vaja abi viimastel aastatel, kus sa ise ei ole enam suuteline tööd tegema hakkama saama, siis nemad hoiavad ka sind ja hoolitsevad sinu eest. Kas ise või siis palkavad inimesed, kes seda teevad, eks ole. Lapsed on sellest ka majanduslikult lihtsalt kasulik, aga sotsialismi tingimustes kahjulik. Nüüd jätkame sotsialistlike mustrite, väljamängimist, ketramist, põlistamist, süvendamist, siis tuleme kokku ja klotsime kukalt, et jah, lapsi kuidagi nagu ei ole, et inimesed tahab lapsi saada millegi pärast, eks. Olgu kõik kogu süsteem karistab tegelikult laste saamist. Ei tea, mis teha, et aga seda sotsialistlike mustreid me ei muuda nagu, et seda ei muuda, nii, et seda meil on nõus. Abordi riikliku rahastamist me ei lõpeta ära, nii, seda meil LGBT ideoloogia laiale valab, seda me ei lõpeta ära. Aga mis teha, et kui lapsi rohkem sünniks? Nüüd me jõuame ikka sinna samma välja, et kohe tuleb see piir ette, ja ideoloogiline piir, ja siis seal edasi ei olda valmis ühtegi sammu minema, aga lahendus tahaks, eks? Tahaks koogi jubedalt ära süüa, aga samas tahaks, et ta jääks alles ka, nagu, et ja nagu vaimse, nagu esmase vaimse tasandina tuleb tegelikult ju välja kohe üks printsiip, mille vastu selline vasturevolutsiooniline vaim ju seisab, see on egalitarism. Nii. Ja egalitarism on ju selle baasiks, et põhimõtteliselt meil on nagu ühtne toetussüsteem. Sõltumata sellest, milline on näiteks inimese panus ühiskonda. Või ka miks mitte ka see, et meil on ühtne häälte arv inimesel, kes hääletab sõltumata sellest, kui palju ta lapsi on, sõltumata tema panusest ühiskonnas, eks ju, igal ühel on üks hääl per naase. Nii. Ja kes on siis saanud täisealiseks. Ja ka seal tuleb välja, et näiteks ka need poliitikad tegelikult, mille on välja mõelnud Ungari, loomulikult, mis on täiesti mõistlikud poliitikad sündimuse kasvatamiseks. Ja need sammud, mis nüüd hiljuti oli ka uudis siin objektiivi sellest, mida plaanib ja vähemalt on osaliselt juba rakendanud ka Kreeka, et teiste sõnadega vähendada konkreetselt inimese maksukoormust lapse pealt. Nii, maksukoormus väheneb. Peale kolme last ei maksa üldse mingeid lapsi maksena. Nii. Nagu näiteks Ungari on. Ja. Naised ei maksa tulumaksu elu lõpuni ja. Kolm laste. Just. Aga miks mitte ka mehed, ütleme niimoodi, et võiks... Kui täpne oli, siis tulumaksu töötasult. Just, tulumaksu töötasult. Nii, et põhimõtteliselt sellised meetodid. Et siin nagu, vaata, kui sul on ühiskonnas selline egalitaristlik katk, siis kohe tuleb ju välja just nimelt see, et pooled ühiskonnad ütlevad, aga mis mina teen, kui ma lapsi ei saa? Juhtub niimoodi. Vahepeal, eks ju, et inimesed ei saa lapsi, pole midagi teha. Aga vaata, need, kes saavad, nendele võiks võimaldada sellise asja. No, see, et ei, me põhimõtteliselt mõtleme lihtsalt nagu ühel pulgal, ühel tasandil, kõik peavad olema võrdsed, kõik peavad seda sama sotsialistliku suppi võrdselt ja võrdsetel alustel helpima. Ja seda, mida Ungari tegi näiteks, on just nimelt tõeline muutus sinna egalitaristliku vaimu juba oma selle poliitiku kaudu. Mingil määral, aga olgem ausud, et tegelikult kogu Euroopa poliitiline raamistik on sotsialistlik. Ei, seda küll. Ma lihtsalt ütlen, et on üks tendents, eks ju, sinna poole. Samme sinna poole, samme õiges suunas, et natuke enegi. Ei, kahtlemata. Ega ma ütlen, et Ungari oleks mingisugune, ma ei tea, mitte sotsialistlik paradiis. Et vastupidi, küll seal on ka. Kui kuskilt leida midagi Euroopast, mille puhul võib öelda, et aga siin on tõesti nagu märkimisväärne erinevus sotsialistlikest mustritest juba. Kuigi siin on ka lahknevus, see on tõsi. On näiteks Schweiz, kus riikliku tervisekindlustust ei ole. Et iga üks peab endale ise hankima erakindlustuse, ise kindlustab ennast, ise otsustab, mida ta tahab kindlustada, millised riskide tahab kindlustada, millised ta ei taha kindlustada. Et riik ei suru peale sellist üdini ebaefektiivset ja ametnike armee poolt ülal peetavad ülikallist riikliku tervisekindlustussüsteemi, vaid inimesed ise otsustavad, kus ja kuidas nad ennast kindlustavad.
Näiteks, ma ei tea, tahad kindlustusse, et mägedes matkades, kui sa murrad jala, et siis tuleks helikopteri järgi või taha. Tahad, selge, paneme kirja. Ja no mis muidugi on, no see on pikem teema, see on eraldi saate teema, aga sellisel puhul hakkavad toimima ka väga, väga terved mustrid, mis appelleerivad isikliku vastutuse printsiibile. Eks sotsialismi üks põhiline häda ongi, et võtab ära isikliku vastutuse printsiibi. Tee, mis tahad, ela, kuidas tahad, eks igal juhul saad nii-öelda riiklikust tervishoiusüsteemist abi, eks, ja see ei lähe selle üldse kulukamaks, kui siis, kui sa elaksid vastutustundlikult, eks. Sest noh, tervishoiusüsteem katab seda, kui katab, kui sa üldse mingit abi saad. Aga erakindlustuse puhul on väga selge. Nii, hakatakse kohe vaatama, et sinu kindlustuse hind sõltub sellest, näiteks, kas sa oled ülekaaluline või ei ole ülekaaluline. Eks kui sa oled tugevalt ülekaaluline, siis näiteks südame veresoonkonna haiguste risk on palju kõrgem, suhkruhaiguse risk on palju kõrgem, immuunsüsteem on sellega seonduvalt kindlasti nõrgem. Eks paljud riskid, terviseriskid kaasnevad tugeva ülekaalulisusega. Ja on täiesti loomulik, et kindlustus pakkuja ütleb, et jah, teile me saame pakkuda sellist hinda, aga samasuguse tervisliku seisundiga inimest, kes on normaalkaalus, me saame pakkuda hoopis teistsugust hinda. Ja mis on tulemus? Tulemus on see, et inimesed hakkavad ise hoolitsema oma tervise eest. Ei ole nii, et mul üks kõik, eks ole, et näiteks kas suitsetad või suitseta. Kui suitsetad, on kopsuvähi tõenäosus oluliselt suuremeks, siis on ka kindlustus suurem, sest kindlustus peab hakkama sinu raviarmeid pärast maksmeks. Ja tema jaoks risk kasvab, loomulikult siis pead sina ka sellega seonduvalt maksma suuremat nii-öelda seda kindlustusmakseteks. Ja kõik sellised asjad. Ja tulemuseks ongi see, et kui on erakindlustus, kus kõik need asju arvesse võetakse, siis inimesed hakkavad isiklikust vastutusest lähtuvalt tegema õigeid otsusi, selleks, et nad ei taha kindlustusest nii palju maksta. Kus juures ja kuskil kindlustus seltsides on see välja ka tulnud juba minu teada on see, et kuni sinna maani, et see erakindlustus võib hakata ka korporatiivse Big Pharma huve tõsiselt kahjustama, sellepärast, et kui mul on andmed, et näiteks COVID-i vaktsiini, vastuvõttes, kas esimese süsti, teise süsti, kolmanda süsti pealt toimuvad statistiliste näitajate baasil sellised riskid. Nii, kasvab myokardiidi risk nii ja nii palju, kasvab vähirisk nii ja nii palju, kasvavad klompide risk, vereklompide risk nii ja nii palju, siis on väga selge, et erakindlustus, eks ju, mis ei lähtu mingitustest ideoloogilistest krampidest, vaid lihtsalt puhtalt tema käes olevate statistilistest andmetest, sest kui ta neist ei lähtu, siis ta läheb pankrotti. Nii, lähtub nendest. Ütleb, et kuulge aga vabandust, et võite võtta küll COVID-i vaktsiini, kui te tahate, aga kui te võtate, siis vabandust, teete linnukese siia ja kindlustusmakse on nii ja nii palju kõrgem, kuna meie käsutuses olevad andmed ütlevad, et nende haiguste riskitegur, riskid on kõvasti kasvanud. Mõistlik. Et noh, see on mõtlen pikem eraldi jutt, aga tagasi tulles sinna, kus me hakkasime eemalduma, muidugi peaks sellele küsimusele sisulist tähelepanu pöörama, et need, kes nimetavad ennast konservatiivideks, ei oleks seda lihtsalt mingi sildi järgi, vaid et ka on ikkagi mingisugune sisuline, et lihtsalt mingisugune, vaid veenev sisuline visioon sellest, et mis need printsiibid siis on, mis selle konservatiiviks olemise tuuma murustavad. Mille eest sa seisad, millised põhimõtted sa siis kehastad? Ja noh, eks need probleemid ilmnevad kõige sagedamini seal, kus tuleb langetada ebamugavaid otsuseid. Et kui sul on ühel pool ütleme, truudus õigele põhimõttele ja teisel pool ütleme, populaarsus, ehk siis õigele põhimõttele kindlaks jäämine tähendaks ebapopulaarse otsuse langetamist, noh, siis ongi see koht, kus me näeme, kas inimestel päriselt on põhimõtted ja põhimõtte kindlus või ei ole. Et kui ikkagi nii on, et sa näed küll, et mingisugune noh, et konkreetne ütlemise sanktsioonide seadus on põhiseadusega selgelt vastuolus, põhiseadus ütleb, et kellelgi ei tohi tema vara tema tahte vastaselt võõrandada ilma maksmata õiglasti kohest hüvitist. Aga samal ajal, kui sa nüüd hääletad selle seaduse vastu, no siis sind hakatakse sõimama kuidagi nagu vene huvide eestkõnelejaks, eks, kuigi tegelikult sina kaitsed põhiseadusega eraomandi puutumatuse printsiipi. Ja sa otsustad, et ma hääletan ikka selle seaduse poolt või jätan lihtsalt hääletamata, no siis me näeme, et tegelikult mis sinu jaoks olulisem on, kas truudus õigetele põhimõtetele või siis see, et säilitada selline võimalik populaarne kuvandeks ja mitte saada nende ideoloogiliste poliitiliste rünnakute osaliseks, mille osaks sa vastasel juhul saaksid. No need on nagu üksest selged indikatsioonid. No rääkimata sellest, kui me jõuame sinna tasandile, kus me näeme Alar Lanemani käitamist, et no üldse mitte midagi ei ole. Siis muidugi tekib ka see küsimus, et aga miks selline mees kunagi üldse konservatiividele valimistel kandidaadine välja pakuti?
Ega see on ka tõsine küsimus tegelikult, millele peab ka vastama. Tegelikult ei tohi sellist inimest üldse kunagi võttagi. Meeskonda. Noh. On. Seda enam, kui sa tead, et tegemist on vaba mürlasega, eks? Mis on ju ammu avalik informatsioon, et see ei ole mingi saladus. Et noh, märgid on ju kõik olemas, et, noh, et siin ei ole tegemist mingi konservatiiviga päriselt. Aga, noh. Absoluutselt. Et jah, üks nagu miinimumprogramm, mis konservatiivil võiks olla, peakski olema eelkõige see, mida nõutakse ka riigikogulase vandelt, eks ju, riigikogu saadiku vandelt, eks siis truudus põhiseadusele. No, nõutakse. Nii, nõutakse truudust põhiseadusele, aga see on saanud sõna kõlksuks, mida põhimõtteliselt enam mitte keegi ei järgi. Et see ongi sellise relativistliku ühiskonna tunnus, kus iga põhimõtte seda saab ümber defineerida, need ei ole enam selge piiritletud mõisted, mida põhiseadus väljendab. Perekond, iseseisvus, rahvusriik, need on lihtsalt mingisugused suvaliselt ümber defineeritavad sofistlikult ümber määratletud mõisted. Ja siis loomulikult see truudus põhiseadusele teatavas mõttes nagu on kummist, et sa võid toetud ükskõik mida, sellepärast, et sa paned selle sobima nii-öelda põhiseadusliku vaimuga. Aga see on ka hea mõiste, et põhiseaduse vaim, et kus kohas see on, mis asi see on ja millised on need printsiibid, mida see vaim endas kannab. Eks ju? Aga peamine printsiip võikski olla konservatiivile see, et ta on reaalselt nendele põhiseaduse printsiipidele ustav, mis on kõikidele normaalse intellektiga inimestele vahetult tajutavad. Nii. Ehk ilma selliste määratlemiste ja ümbermääratlemistega, vaid vaatad põhiseadust, loed ja mõtled, et jah, see printsiip on selline, sellepärast, et tema definitsioon tavalises, normaalse intellektiga inimese jaoks on selline. Et see võiks olla see nagu baas, konservatiivne hoiak. Aga mida mina olen hakanud üha rohkem nägema, on see, et sellisest üldisest printsiipide deklareerimisest on vähe kasu. Ehk see ei ole eriti informatiivne. Inimesed võib deklareerida igasugused asja. Et see, kus me tegelikult näeme, kas on põhimõtted ja kas on põhimõtte kindlus või ole, on konkreetsed olukorrad, konkreetsed valikud, konkreetsed sammud. Ja eriti me näeme seda siis, kui põhimõtte kindlus eeldab ebapopulaarsed samme. Vot see on see põhiline koht, kus me näeme tegelikult seda, kes on põhimõtte kindlad inimesed ja kes ei ole. Et kui lihtsalt selle nimel, et mitte sattuda ebamugavasse olukorda, ebameeldivasse olukorda, ühel või teises mõttes on, sa pigistad silma kinni põhimõtete suhtes, siis tegelikult ega rohkem ei olegi rääkida. Ja kui sa teed seda juba ühe olulise põhimõtte suhtes, siis minu ei ole vaja oodata kõikide järgnevate põhimõttedega seonduvad samasugused olukordi. Ma näen, et põhimõtteliselt sa pigistad põhimõttete suhtes silma kinni, kui põhimõttele truuks jäämine oleks ebamugav. Kõik. Ega rohkem ei olegi väga palju rääkida midagi. Noh, kuni sinna maani välja. Me oleme rääkinud seda ka nendes saadetes ja ilmselt see solvab paljusid inimesi, eks ju. Et kuni sinna maani välja, et kui sa oled abikaasana valmis petma oma abikaasat, nii, siis mis probleem oleks vahetada erakonda? Mis probleem oleks petta oma muid põhimõtteid või mingeid poliitiliselt deklareeritud põhimõtteid. No või ka reeta riiki. Reeta riiki. Nii. Et see moraalne terviklikkus ulatub inimese elu kõige elementaarsemate valikuteni. Kaasa arvatud ka perekonna. Tervik on tervik. Tervik on tervik. Seda ei saa nagu niimoodi. Me oleme jällegi harjunud. Jällegi. Me tegelikult oleme omaks võtnud sellise Prantsuse revolutsioonist tingitud era- ja avaliku elu eristuse. Niimoodi, et meil on riiklik elu, selline riiklik poliitiline elu, seal toimivad inimesed ja siis on eraelu koos oma kaasa arvatud nagu perekonna religiooniga. Nii. Prantsuse revolutsioonist tulenev laitsism ja sekularism nõuab seda, et inimesed teatavad mõttes heidavad oma ajud kõrvale, kui nad või oma südametunnistuse kõrvale, kui nad sisenevad sellisesse riikliku sfääri ja tegutsevad seal puhtalt niimoodi riiklike olenditena, puhta mõistuse olenditena. Et sellist asja ei ole. Inimene on tervik, tema terviklikud moraalsed valikud ulatuvad kõige viimasemast eraelulisest väärist kuni riigi elu kõige olulisemate küsimustele.
Nii ta on. Ma arvan, et selle tõdemusega ilmselt võiksime lõpetada. Aitäh sulle tulemast ja vestlemast. Kuulmiseni.